Yasuɛ yenna-d: "Win i yi-iḥemmlen, ad yeḥrez awal-iw." Ihi, aḥraz n wawal n Yillu d ajerreb meqqren n leḥmala n inelmaden ɣer lǧiha n Sidi Ṛebbi, d leḥmala i yettdeggiren ɣer ṭṭaɛa. Yelha mliḥ ad nefhem ayagi, nekni s imasiḥiyen mačči d tugdi i ɣ-ittdeggiren ɣer zdat, meɛna d leḥmala i ɣ-ittdeggiren. Di yiwet n tama nettwali ccariɛa tessexdam adegger s tugdi. Ma txedmeḍ aya, ad tettuɛaqbeḍ. Meɛna mačči akka i leḥḥun lumuṛ. Nekk d win i d-iṛebban aṭas n dderya. Akka? Kra deg-wen ur ttamnen ara acḥal ur bɣiɣ ara ad d-ɛeddiɣ deg wayagi. Ufiɣ-d mbeɛd, ma yella di ttrebga n dderya-inek tessexdameḍ tugdi neɣ lxuf, meɛna ma d tugdi i yettaggaden, asmi ara d-yaweḍ wass ideg ara beɛden fell-ak, ad beddlen. Yiwet n lḥaǧa kan i izemren ad ten-tesdum d imekdiyen yerna tikli-nsen teṣfa, d leḥmala. Meɛna seg wakken Illu akked Yasuɛ llan d ukyisen, ur bnin ara ɣef tugdi, meɛna bnan ɣef leḥmala.